Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакансем Мускавра иртнӗ ҫамрӑк ӑстасен наци чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Маттур ҫамрӑксемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Егор Афонин 9-мӗш класра ҫеҫ ӑс пухать пулин те ҫак станокпа ҫӑмӑллӑнах ӗҫлет. Ун ҫывӑх юлташӗ те, пӗрле вӗренекенӗ Виталий Александров та пулас детальте хӑвӑртах шӑтӑксем пӑраласа кӑларма хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫак кивӗ токарь станокӗ пулӑшнипе ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш ӗҫӗсене хатӗрленӗ. Вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, каччӑсем час-часах уроксем хыҫҫӑн юлса та ӗҫленӗ. Виталий вара Егор хыҫҫӑн ҫак ӗҫе явӑҫнӑ. Халӗ каччӑсем час-часах тӗрлӗ конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнса килеҫҫӗ. Нумай пулмасть вара Junior Skills наци чемпионатӗнче станокпа фрезер ӗҫӗсем хатӗрлес номинацире хутшӑннӑ, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗри программа, модель тата чертеж хатӗрлет пулсан, тепри станока йӗркелесе детальсем касса кӑларать. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланса тата туйса ӗҫлесен ҫеҫ ҫӗнтерме май пур пирӗн тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫакӑ ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ те пулас. Ҫакнашкал ҫитӗнӳсене шкулти пӗлӳ шайӗ пысӑк пулнипе тата аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсем пулӑшнипе ҫеҫ тума май пур. Шупашкарти электромеханика колледжӗ тата 59-мӗш шкул тахҫанах пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак техникумра каччӑсем ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ, станоксемпе ӗҫлеме виҫӗ виҫеллӗ модельсем хатӗрлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Леонтьева, Денис Ноздрюхин.